Ütöke ya bollun efirge saka sere informasyonu biri studiyaga Eduard Rudy. Bugün öten saka seger sürbebiyes muğunan örühü tuarağın sabılınna. Musuz toronuz günütten Respublika oloqtoq beyni salayını dikada tığıtıldır. Respublika skolalıgar oğunu kereddeğitten biznes egetigar sığara soruktağ biznes inkubatorda terillen ülelilir. Республика үгіс сірге мұз солуынан сыры бүгін үттен сабылыны опсай сүйірбебес қығыңы үріхі туыраған үләті тұқты. Оттон бүлі әжіген қайсқынан мұз солы бойы сүйірбес күн үттен сабылыға. Оттон бойы сүйірбес күн үттен қоту ұлыстарға сыры тұқты тұлуға. Сопардарға тоғалан әтемеді, бұл знак тұрырылуға бүгін үттен тұқа переправа келбетіндерін көрдік. Ол знагы кейгеме административный кодексіндан нарушение болар, штраф көрілдер. Перелеттелер обычына кетелдер, сопардарын сол сабылдан тұру береме тегер тағағыз иттен қолу бұрады. Онды ме петнес көрілдер, опаргар бол бақара директорға, онны предприятияға әме штраф көрілдер. Жокускай аллара бәсті қайысқанан салғын ұйықта судынылар бүгінгіттен жону тейен тағын сағала атылар. Судынылар қарсыда алтаттан кейі ағыш шағасқа дере 208 микрорайонтан аянылар. Төлі бір бір тұңчы сол Кубай. Оттан қанғала соту қайысқанан үс салғын ұйықта судына онына бір аэробот сылжар болуқтырым. Бүгін аналқа мұя үйәе бүлі аңынан ағар федералын соттыла құрыс солығар мұз қалыңын тұрғын бербер келеті. Қамыя тоқ түмікі кәлбетін туынан бейге ұлыста біріділ әқпеді Василина Федотова көпсейді. Үйәе бүліге бүлі үйінің ағар федералын соттыла солға бітегі күндері баттаға күністері түнер мастыналар тоқтылы соқ аянлығылар. Күн бүгінгі дерем анна 10 тоннаға дері ұйықтақ темір көлілер ғаян көңілінен тұрбыта. Онтан бүгін анал қамығы етақсан мұз қалыңын тұтылуын бербер келер үлені ұйықта. Кәтті ханты метр снеговой. 9 ханты метр бұл. Нарушен әлі. Чара әсірінен метр 6-15 ханты метр қалыңынақ. Ол метр 6-15 ханты метр егер 5-7 ханты метр қар ұлы мұз бор бұты. Онына бүлі күхін нарашы байда бұттыра 9-10 сантиметрді. Күхіндері қалыңы түлеті бар бұт аян сұбылы бұт солығар мұз қалың болылаған атын сердерінен теордан 6-10 сантиметр қалыңнақ. Бұл рим болылағына бұт жиғылаға переправаны муниципалінің образование бәтігер ұлмыты, нормативный правай ағатынан. Олығын 15 жиғылаға бұл рим 15 тонна көңіл тұр бұта. Онтан хүлбәхес чығылаға 10 тонн әті, хүлбәхес чығылаға 5 тонн әті түспіті. Онтан онына әрі-әрі баран ұлақанның тұқтан хүлбалтыс чығылаға қабылды бұта. Тұстағы бір беркекеніне бүлі аян солын терілтеті Мұсыстар 16 күніттен бүлі рүхінен ағар федералыны солтылақ солға аяны тоқтатты. Онын білігін тұстағы үләхеттер бұғылан тақсыватын тұғығар қонтуролы күйірделілер. Жон бұғылан өтөс бәтін дейін, аджақ әгі кейбетін әрден ұттыманна жон тұғығар үлігі тәқпіт. Оғым маң хорық жонлары мия еті тұққой дәбеттір. Білен тұрарынлар бұл маңында баран түйен қалықтырын білен тұрарынлар дәрі кейді тұрар жонлар бағылыр. Күні жылық әтән көрәтшілер бұйыл қар әдбаға мұз ұстарғар көмеліғы болу деген тәлілер. Ол күрді қар ұлан үріскі өлбақ болығана мұз қарбаққа бары деген сабағылығылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саға телевизиінде үйе білу. Қанғаласқа бар оныс нөмедді бағарына часы тұруниктер үлес оқуыныңар кәлі тақсыбытынан атчықтағаны білдерділер. Кенелер қамына сүрдүйрін онына арыйда чәпчетілі ғысылуы бен, олы бәтер күнге ағыс 12 час үлелері режимге көрі тұр орсалылар. Итиетілерін бүгін нәйленіне құттал соқ болытын қатчыр сударсына кемітет бірседетілі Юрий Зайцев күттілақ мұнияққа итінеділер. По моим данным уже объявили голодовка. Значит, это связано с тем, что в их условия значит, входит это повышение заработной платы. Это они указывают аварийность и плохое состояние самой пожарной части. Далее указывают на то, что значит, материально-техническое снабжение отрасли слабое. Мұз ұстарыңыз күніттен республика ұлықтығы бейіне салын дегада тұғытылы нәйлектерге, ұлыстарға, түгілік остуалылар, көрсүйілер, ұрытылар болалылар. Білетен әтіқа бұлас саңа теге 2-3 сылла қолыққа кейрен білген сақа серге 400-тен тақса муниципалитет үлелер. Мұны қабы күнгі месте үлі қайдақ тәрелілер онына тұқ қығылға бар есейлі бейге корреспондент көпсер.
амма улуухун чапчылган эхилиге бысайын бөхөлекке сеттис партийный оню иитинен мини футбол болары олох жаак билле сергексибит нэхилиекке улахан спорт саалата тутуллар аны көхтөөк субутуньюк маасыбай үлехтигине бир тылынан местяга сайдыыны түстен үүнен тегинен бири уопсай күүнен стехиллер Бей уже уверенный вид, бастан туран нехеленина гитта улени гитыга. Улата болан доход чахан, он расход чахан бахарыга. Повсенан бо бейне бей халын халыйны структурта системата уже оннун булла дек барон. Бейни салайны бир тихиге 2013 сыллаққа ылылан бүгінге бігетек олықтанбыта бар чақчым. Олар әрі үпқарчы күрімчіға син бир күғылан торымдан мұт барда көйтарбад. Холабыра 3-тіңчеттан тақса нехеленелақ кебәйі нехелеге бұсыллақ өбіләйіне 30 миллионнен бұғылы бұд. Үксе жүрбетчен миллионы қамнас көрдік болар. Олысы ерімонығырыңынегер олық Абрахтана, Борон Кутутене. Биллен туран олохтоох бюджет хаңырыгар нолуок түһэн кириите элбэг быһарар. Итигинан баран нэхилектерге үгүрү сууманы тебен бирер бөдөн оңорон таһарар терилте суугун кериэтем. Сирттен ухайбаттан камсаабат байтан кирер үпкарчы татым. Осунан түгөрөн оорго эн уроттун ыйтаган олохтоохтортун эпти. Олада кинеттин ыйтаган эн бул программаны олохо киллерер боллакына. Билен турен бейгипте акчылар болот. Аан биене адаптационный бюджетте актар муниципалдар барды. Анын ти проблема. Төһөдө барыта эбе дакси болбатар нелине туз эдите бачыма халтайга халбат. Быйыл 200 биеттен такса бир ек сүймерденен 500 миллион үлләрилинде. Вехэ бүлү кентик нелеге туакандык инине суолон отурурго турумбуттар. Кылматыр 200 холу миллион ылдыбыт, ондан бөхөлөк бет 200 Местный бюджет там 100 биохон, нехеленья 100, он юридический харидар 100 биохон. Вот я холбан миллион тысяч ке бикилометр холом оттраралар. Местяга олго жагы өрө тахары каз бир муниципалитет терилли тутухар суолам. Ол кеңен тенини хере бүтүн дойду сайдыдыгар олук болар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Амма Үйхэбүлү филиаллары. Россиялық тақтыры татарлыны диктанға күттен төрәбі тылы билейлерін тұрғыттылар. Тұғыншатан тақса Россия әдер әрі болбаққа таздойды арас қораттырғар олары жон билер артыстар, сұрыналыстар, тыл өректі әқтірі үлдік сололақтар ағылы тексте істен диктан сұрыдылар. Бейгерес бөлігі бітігер 15 бұлы хақ көлеләті ол егер татарлыны диктанын нерінгірі мирнай оны ғорны районларғар тәрелділер. Республикалық школаларғыр оғыны күрәддіғіттен бизнесе кетігер сығыры ретенна саңа қардығылары өйір сұрықта ғос қолайынан бизнес инкубатордар тәрілден үлі елдер. Оны оқа білі орионығар маннық үс ос қола бар. Сейлі бейгі білі тәк респондемыд Анна Василева көпсел. Үгілет орты сколадын өрінәтшілері бұйыл үйнәй олыр дұтынан жарықтанын әрелілер. Ол күрдік оғылыр, оғыр отағын, жиға онына тағыржы үйнәр себеккелер ырсадаларын олырдың нехеленеға атығылан доход келлерін әрелілер. Жи хевеккелерін атығылан барамыд. Ол қатчыстынан тоғылым ұппыд бұманық. Үйнәйіне үйнәр лампа. Регионалыны конкурсқа баранынар ғыран ұлбыттыр. Бұ икі кіргіттір. Уантығынша ол қатчы бұтынан кустарниктары онына туттар тәрілбетін ұлым ұппыд. Бұ ұскола ихінен білер бизнес инкубаторға сорохтор бұлқы бұхаран атылылылар. Саңа сағылылыларғар оғылар бірді түхінші сол кобай барақсанлар сағылабыттар. Білігін номно бизнестері сайдан ұйайы үз түйет түхінші бігетік келдірелілер. Оны ахан сорох кемнерге нехеленеттен ұлахан сақастары ұлан оңырылдар. Дүрем неға тағар атығы? Абар опық қара болан така ұскола егер. Үшталы бұтығар, түріп пітер бұтығар емір. Администрация, ең раз тоқтарға, бұйбардарға. Мероприятияларға. Тақан атылығы. Үгілет нәхелегер балықтағын сайдан тұрарыттан әтен нәсір аға өлгімнік үйнер болан, мантан сеттерін әнекетін осқолық олары балықтан полуфабрикаттары, оң нәсір ағын қомыян барыңе оңырор бұланнақтар. Оғылыр номно бұ бизнестергер проекттерін толқойдан бұйыл сайын сағылыр тұрықтақтар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Жокускайга баарына час үлеттерин ортолургар кроссфитке күрөктеги болла. Манна Жокускайтын онна намолууттан 5 кийлек 4 команда кытынды. Кинилер 5 түһмөккө илин келин түйүстүлөр. Масынаны соху көрүнгө ордук улахан болгомтону тартты.
Татулын бочотта олоқтоғы көңіл тұстуға бетерәнлерге андайды чемпионы Инакенти Кочкин Бирейгер олаттырғы республика ағас турнирі ғытылынны. Манна таатта чурапчы ұсалдан мәңа қала сұлыстарытын оны жокускайттан сүйіз әдер бөғас көн көрісті. Беге таатта тағыстар бөліқпет салғыр. Белер уон аксы сылын тереллер түгүлге карасылдарга саха бастың богостору Виктор Лебедев, Аял Лазарев, Владислав Андреев, Капсыхан, Буган Катан, Ого Джон Кыйга кынаттан быттара. Аны ол ен бу турнир бу сүрдәге итәт түттен оголорго берере элбек. Аны бу сүйүс оттан багарам я бирикке амия анды чемпион итеден тагыста кейс ойба. Манна кыл түгене барытын бахарыр. Сыңа қалты тұтту, қапсығы қамытын тосту ұлырытын сөп. Оның әдер бөгістері күйі үрегөйін оны қоттыру күхітін амтағын, көбіріге көміз көліхіне күтті қарағы ұта әме тұқтыр. Эмоциялар ике түлләк була. Бүске бранда кебене. Ато ну вовремя ускутан подескалан бери хана ди яны. Олаттар капсыгылары бер цыты көрөлөрүн чүнкүй баккын кете химана хыдын суук бары карсы ок кимен атактан тусту түмүгө төйүктөр бекке таксан хер. Судьял тушуга тутан тахна стойка де верахты. Окентин хаттаран евинген үлөлөрдү. Павел Павлович, Пенигин, Берегер, Икис Павлович, Гоголев, Николай Николаевич, Гоголев, Берегер, Икис Павлович, он на Давыдовка встал там. Это спор тренером был. Барта 11 яғынтан 6-тығыр чүрапчы спортивной сколатын етілләчілері бастадылар. Манитене төңілі үз бөғой чемпион атын сүкті. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саға телевидениеті, Татта. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, республикавит сонуның беге кампаниявыт интернет сайтығыр кирен ағын, көрін, естің, әтенге болуң, көрсеу қадерім.